salah baralek, ado nan namonyo tampek duduak marapulai. Itu yo, Bang, yo. Nan di awak nan paralu wak caliak adolah di awak nan si pangka. Iko nan banyak nan awak salah, model mangku, model angku. Awak si pangka, tiok duduak sumbarang-sumbarang duduak sen. Si pangka di ma duduaknyo? Si pangka tu duduak dakek pintu. Ado sinan tampek duduaknyo. Bialah tamu masuak ka dalam. Tapi kalau dibaonyo urang tu, jadi kalau mau mangecek untuak panyalek-nyalek, kan ndak baa tu doh. Contoh ado urang Tanjuang samo urang Tanjuang tu ndak bisa duduak doh. Basalekan ciek urang panyalek. Buliah baitu. Tapi kalau masih bisa urang nan lain tu duduak, awak si pangka kalualah awak dulu. Namonyo awak nan punyo alek, tantu awak nan manjamu alek. Itulah nan tugasnyo adolah juaro cako. Itu nan paralu di awak juaro. Mancaliak urang nan cako, sia nan ka duduak cako. Lah tuonyo duduak di ateh, basanda nyo. Indak amuah nyo ditagak di tangah, samo jo dahulu pulo untuak panyambuik makan. Sabab intinyo nan panyambuik tangah duduak makan ko untuak panambuah nasi. Itu intinyo. Oh, itu maknanyo tu, yo? Itu maknanyo. Anyo nan akan manambuah nasi. Anyo nan akan manambuah samba. Anyo nan akan mampabasoan urang nan tuo cako. Nan tangah cako. Katiko mandoa di rumah Wak Haji Nino, di ma ambo duduak? Takana dek angku. Di ma ambo duduak di ma? Dakek pintu ambo duduak. Sinan nan si pangka. Pintu ka masuak tu? Pintu ka masuak ambo duduak. Itu baru nampaknyo di ma ujuang, di ma pangka. Di ma nan si alek, di ma pangka. Baru nampaknyo sinan. Kadang-kadang awak nan ma nan indak tahu, awak pangka tapi samo lo duduak jo nan si alek cako. Beko kadang kalau manitah tu bisik-bisik sen. Indak kama ka dipaian. Tapi kalau tahu awak di ma duduak awak, di sinanlah urang mambaco bahwasan awak lai bailmu tantang masalah adaik. Jadi, kura tu selalu tetap di muko tiang panjang tu, yo? Tatap, tatap di sinan duduak. Baadok-adok je tu. Tiang panjang sabalah suok, kan? Iyo, sabalah suok pintu masuak. Berarti sabalah kirinyo tiang tuanku, yo? Jadi, sesuai beko ko dengan posisi rumah. Itu nan manjadi penentunyo di sinan. Di ma pintu nan paralu ditutuik, atau di ma urang nan harusnyo masuak, sabab mancaliak dari posisi rumah. Kalau rumah gadang, itu lah salasai sakali tu. Lah jaleh umpuak-umpuak. Itu mangkonyo katiko baralek tu, pas ka masuak rumah gadang tu, bambek suok kida kan? Bapalang, baru namonyo badindiang. Babateh tu. Babateh. Sabab di situ akan ado tampek duduak kalau balai gadang. Garaman suok, garaman kida. Tugas garaman, garaman ka gunonyo? Garaman untuak mangunyah. Nyampang kok ado parmasalahan, garaman nan punyo karajo untuak mangunyah parmasalahan. Nah, itu. Jadi, ado maknanyo duduak sinan solah. Ado nan balakang tiang panjang, ado nan balakang pangka. Sia jamba kalimo tu lah nan hakim namonyo. Jadi, katiko timbua parmasalahan, disampaikannyo dari alek ka hakim. Hakim dilapehnyo ka garaman. Kunyahlah di garaman tantang parmasalahan itu. Baru disampaikan baliak ka hakim. Hakim beko mamutuskan sacaro mupakaik. Kalau tibo di ibu-ibu, Bang, ko ado lo aturan duduak tu? Kalau ibu-ibu, kalau ndak salah saketek sajo tu. Mancaliak nan tuo jo mudo sajo. Oh, itu sajo. Kalau nan tuo memang yo banaiak ka ateh duduaknyo. Tamasuaknyo jo bundo kanduang, bundo kanduang tantu masuak dalam bini Datuak-datuak. Datuak-datuaknyo bininyo atau iyo datek. Baspesial dulu tampek duduak tu. Jadi, nan kapatang ko aturan di dalam wak banagari, itulah dirumuskan di dalam nagari, termasuk masalah bapakaian, ya. Tapi itu tu alun kalua, alun bacetak, sadang dalam proses juo baru. Kalau beko lah salasai itu tu, baru kito sosialisasikan bana sesuai dengan apa yang telah dibahas di pangulu nan ampek suku sariak tu. Tamasuak masalah bapakaian, tamasuak masalah samba, tamasuak masalah palangkahan-palangkahan adaik. Baiak itu mandoa, mandoa mambantai, mandoa biaso. Itu. Alek daun. Itulah kiro-kiro. Alek daun namonyo nan lain kai. Alek daun ko kan alek-alek mudo tah. Nah, itu. Mungkin sagitu.